Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Starmay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Salamat manyong gabi, kamusta naman mga palangga naman tayo para mati region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras 21 minutos karon kadlaw Sabado night petsa size
Sabado naman kondisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton siring nga news team. Ang aton siring nga Patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Sa liwat aton bantayan, aton naman himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mag-responder back-to-back sa aton nga piloto waswas Koromay, Ariel ang Kormais. Importante way lang Malaysia action papang Nixon Tahom. Ang atong mga pagbantay sa mga balita, update sa National International News Center, boylog naton ang puwersa pang Sabado night action Dale Salazar. Of the makita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Boylog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason, backup kay IT Expert Action JM by Keen. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Back-to-back sa aton nga sidekick sa transmitter. Rene Cordoba. Ang aton galing nga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol si Action Ninyo Bugina. Paway gali ni Kwan ni Action Papang Nixon Tahong. Sa kinahanglan ng inyo sinalagad, ang inyo siling angkorman Action Light Patrol Program, Lunes, Top, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labinin, isa ka oras. 18 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Una nga ba sa ato siling nga pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa Kalawan San Santon Plus Herbal Capsule. Kung may problema ka sa mata, parang magsanag-sanag ang imo sining nga mata, dapat tumar ka Santon Plus Herbal Capsule. Kung may diabetes ka, para man sa imo, skin problems, may ara ka ginatawag nga gum disease, tumar kita adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan diin nga botika sa Bacolod kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga babaeng sa ato siling nga pagpangalagad, ginadurong sa inyo sa Kalawan sa CL7-7. Nagapabako din sa aton nga immune system. Ang CL7-7 mabakal ini sa bisan diin lang nga botika, parmasya o kon drugstore. Abiso, ayaw lang magbakal sang CL7-7 sa mga nagalibod bla, sa mga nagapamalay-balay. Kaya nang ginalibod nila nga CL7-7 peke. Para hindi ka mangin biktima sang peke nga CL7-7, diri ka bakal sa butika. Kaya ina, sigurado ang imo ikaayong lawas. CL7-7, laking CL7-7, lagi kang panalo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang ni mga porsyon sa ato sa pagpagalagad, ginadulong man sa Kalawan sa Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo bala ka mo ang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Mayo ini sa asma kag may mga diabetes.
Inibangod mayara ini sa natural treatment ang mangosteen para nga mangin normal ang glucose level sa imo sining lawas. Inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa inyo ang pagmamalaklon, ayaw magkalipat, lista ha, para hindi ikaw malipat. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:45 na. Buin-buinan tanayo kay para nga mangin talunsay nga ato sini nga pagpangalagad. Una nga batch sa ato sini nga greetings, may gabi dira sa mga taga RG Soul Roping, sa kay Mr. and Mrs. June, Kakumarita Ronaldine Solinap, dira sa mga syudad sa La Carlota, sa mga bending boys sa RG Soul Roping, dira sa La Carlota, happy listening lang ha. Kay classmate Merly Dolido Magallanes and family, happy listening. Sa kay Toto John Earl Javier Inarlan, kay Ben Duran and family, Toto Roy Tay Hupon Saudida, mayong gabi ha. Sa kay Marlon Sikinya Cañete, check attendance man si Samuel Cruz, kag si Radney Harder, dira sa home site, si John Ganson Buenaventura. Sa Germany, ara si Ebony Butcher, ang mapisan nga Chief of Police ng EB Magalona, ang banwang nga na bantugan sa kasag. Kasag nga mananam, kasag nga matambok. Lugar ni Police Captain Wilfredo Binuman Jr., hepe sa banwasang EB Magalona. Sakay indayo ni Bilaong and family da, happy listening ha. Sa Barangay Panokoy, sa kay Jordan Montorio, mayong gabi lang dira. Kay Albert Kaluoy da ha, check attendance lang. Sa kay Alan Hawod, mayong gabi igid. Sa mga taga Purok Kabakawan Grone, Villamonte, ara dira si Dorita Fidel. Sa Las Piñas City, Metro Manila, ginatamiyaw yung pamilya Loplop kag Salavera. Sa Isla San Negros Occidental, aling kay Jojo Salaber Loplop. Bobby Munoz and family sa Talisay, may gabi dira. Kay Mr. and Mrs. Manuel Ku and family dira sa Silay City, gamonitor man sa aton si Mr. and Mrs. Lonsky di Dulo sang Pojaira, United Arab Emirates, ara siya. Si Alex Alfabeto sa Barangay Filisara, man si Shirley Rosiana. Lisa Joy Ilon Amoroso, mayang gabigid. Adra sa Granada, raman si Jingle Pahilanga. Mr. and Mrs. Jonathan Bea and family, mayang gabigid. Sa kay Jenny Osiser sang Hong Kong, mayang gabi. Salamat gid sa imo nga pag-recognize ang t-shirt ha. Nya nice t-shirt. Ay pwede. Sali Banati da, may gabi ha. Sa pamilya Bea sang Barangay 4 Sipalay City, kinatamyaw ka mo ni Toto Jonathan Vea. Si Dilayla Akaday Araman, Mr. and Mrs. Arnel Carmona and family, kay Teresa daw, no, Carmona, happy listening and family. Geraldine family sa Barangay Kabatuan, si Barangay Batuan Valladolid, alin kay Julieta Guanzon Buenaventura. Sa pamilya ko dira sa Valladolid, Arico Galantao sa La Castellana, Lorraine de la Rosa Barayuga. Sa mga Barayuga, family sa Purok Malipayon, Barangay Sagwa Banwa, Valladolid, na tayo ka mo dira ni Lorraine de la Rosa Barayuga. Sa kay J.R. Cosas, may gabigid. Sa kay Tutu Badsda, Shana Marie Fried Chicken sa La Carlota City Public Plaza, Bads Nunat. Gali ka. Si Jirel Marandi Gadudo, araman si Madam Grace Pos
May gabi nila kay Madam Grace Pus. Ga paurok-urok kinsa. Ayos, i-check na nga ito sa nga patrol, tukos may patrol, ibarawon sitwasyon sa Metro Bacolod sa liwat nga pagbalik libot-libot ni Action Jan Diaz sa pilakabahin sang Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Team Report. Yari sa Action Jan Diaz sa Patrol Tour Observation Report. Jan, maing gabi. Jan, please come in. Alright, maayong gabi, Action Direct, maayong gabi sa tutanan nga mga ka-aksyon. Namin itong tempo at compared mo sa Guasang Bacolod, ya. Oo. Adik to sa mga south something, doon nag-ulan dito kay na, especially sa ugto sa mga apon, Action Direct. Ay, galing. Pero taris Bacolod, ya, pero init ng panahon, doon Adriano, kapinaw, bisa na itong langit, doon sa patimaan nga mag-ulan. Pero namin, mabala subong sa hindi mo sila kagutok ang aton nga madalanon. Oo. I think kuro to ginakapoy ko na aton nga maka-aksyon maglagaw-lagaw. Kaya doon Laban. lang po nabi ko sa agit lagaw eh. Oo. Jutay laman ng mga establishment ang bukas, even kung maglagaw sila sa mall bla. Okay. Init man, kaya hindi man naman sila ka-taas ng air conditioned actioneric. Correct. O, mas main na lang magtiner ka na lang or kung magkaon ka maginabi sa mga restaurants, kaon ka sa mga open area mo nang ginagamit o ginakatuan sa no? Compared kung mga mall sila, medyo mapang-paang ang mall eh. Oo. Kaya part ng mga precautionary measures, manigin na taas-taas na ang temperature sa air conditioning. Nakalibot kami gina from SM to Ayala, hindi mo sila kagutok, kaligwa sa mga mall of Sonarek. Even ang dalano natin na ligwaman, pero mga resto bars, mga restaurant, mga lakson, amo na yung medyo na mga customers probably kasi Sabado nga daan. Na natin iban mag-Sabado night, pero bawal eh. Bawal na magpagabi, no? Ay, usually, usually mo na oras, so like normal days na, pero oras sila kapuli mo, mag-inom, Yes. Iban ka rin sa area, rin sa may police station number 6, bukas pa rin sa una, mga, mga bar, na, amo na oras mo ganing ganar, tanin nila, galing kay Pitsubong, dolang alang kay, amo na yung katabo, kita si Dalom sa Modified General Community Quarantine, Wala, buti alas 10, Scorpio, at hindi ka kapaurok-urok inom gidlawig. Ay, oo, mo man na, umain na ako mag-inom kasi mo na lang balay. Kung mag-inom ka man sa mga resto bar, kailangan temprano pa, mga alas 6, hindi ka nakasugod eh. Okay namin, anak kong kita natin plano pag yun lang sinagsunod kaya para ma-maximize yun na nila alas 6 sa project ko, pinaka-oras 6, 7, 8, 9, 10. 4 ka oras, mubog ka na na. Yawan ka na nakainom, pila na nakabutilyan, maubos mo. Maswerte ka, di ka pamubod ka na panagani mo. Pila na kakatikan, maubos mo. Iba na ka pamubod na naman ng 4 ka oras inom. Gani. Saan ka alawas na bro? Ako mo lang tayo gani at sunarek na. Yawan ka na, iba na kurugan ka, turumba na eh. Laban eh. Ako na nga, yawan na iban ka, upos na ilang sinamo. Kung kinamino, yawan na nalatikan nila reserva, hindi na kayo gani ko sa 4 ka oras eh. Gani man. Kulangon na dapat mga isa kadlaw, pero namin gina kung may sakit kadlaw, agad pa tinisir, para sa amula na nga wala ka ba praligban, nga matbulik at temprano, lakon Domingo, pero mo kung alak na si Mubala, inom ka na. Pwede mo na ubra ka, Friday night, inom ka, pwede mo na, Friday night. Gani, pwede man. Saturday night, pwede na. Pag Domingo po, why ka tipagkaga, duty naman. Sa bagay, di na depende sa schedule po namin ng idea, mga mamo ng oras bla. Kung after mo duty, kung nagahan ka pagkagabi, pwede ka man naka-enjoy, no? And like karoon ng gabi, of course, may target naman kita rin, subject hindi na maibasa, subject rin nato, naksunarek. Kamalo ka sa rin subong adlaw, ang ang man of the day. Okay. In terms of, nag-Facebook live sila na rin sa station. Ang feeling ko mga bumabalamot ako sinod ng upo na ton kaya nag-Facebook live na lang sila. Hindi na pwede kasi police captain na lang yung stopa kaya nag-Facebook live na sa kamamater sa karoon kami. Kaya di ba na sa station commander. Pero joining us tonight, of course, ang station commanders ng police station number 6, Police Captain Elmer Bonilla, from 7, 8, kaya lupa din sa Station 6 Action Eric karoon nga gabi, no? Kabalo ka, may mga adjustments man sila posible, sa may libertad, I don't know kung naging mag-o or as if gyapon. Kaya from General Community Quarantine, nag-modified General Community Quarantine, may terminal, at may pralahan na di sang jeep, ari di sa may andumanan, pula na legal.
diri sa area sa ako, pero may police man to siya, nga deploy na ligad action direct na mo to nag-maintain sa social distancing dra. And because we agin deploy nga police, nidakpan din ang suspect kay na action direct sa stabbing to bla. Oo, gani. Good man to pang development. At least bisan paano natabong silente, pero to solve na yun. So dayon ang kaso. Nakita mo gani sa comment, may nag-share. Yung share ni Police Captain Armelin Vargas, nag-comment si Police Captain Lewis Topa, congrats idol. Gaidulan, naman na sila mo. Sila mag-gaidulan. Correct. Ay, totoo ko sa hospital. Ganun tayo ka masarili, man. Hindi, no? Hindi, no? Kamul ng Vargas, Kasmitanay. Si Testo, pedo bangon niya, no? Why ka Facebook Live dyan? Why ka Facebook Live? Why ka why di signal, sulod ang sunarek? Okay, sige, proceed. Ano po naton ka ng gabi, Police Captain Elmer Bonilla. Sir, man gabi, pangamusta ito na panganamyaw. So, sa pamatag para matito na ito sa sunarek. Sunarek may gabi, kagsubuman sa tagpalamati naton sa Action Light Patrol nga monitor subong. Na pinagid nga kasi manwa dala sa banwa sa Inubaan si Palay nga nagmotor gid permi sa Action Light Patrol na. May taga ano sa Palay Inubaan? Inubaan. Abo no layo, Inubaan ka pagalesa pero tigali ang location ay Sir Bonilla. Ano sa mga ustala ta sir ano na anton dire sa palibot ni sir. So far kamusta sir? In terms of violators sa mga sitwasyon subong sir quarantine sir. Bali, diri sa police station number 6, may ara kitang ECQ gyapon sa Libertad. Okay. Duwa na sa may treetop na yun, may ara kita dira isa. Diri sa may Lupisay na Kirnay Street. Kaya order sa nga ito ni si Director nga hindi natin napirmi. Anay pag-abrihan na nga street. Ang Mercedes, ay Amelia, kay kung tagaan na natin siya sa mag-abri, ang dagsasang tao, madamo siya. Okay, kabalo ka action ni Rick, no action dyan, ining Libertad, ang mga nagapaninda sa bugos nga isla sa Negros Occidental, hindi sila nagakinuha sa produkto nila, kaya nabagsak man nila dito sa ilang mga merkado, unlike diriya sa may Burgos, kag Central Market, temprano para na sila nagasimira. Kag yun yung mga produkto, dira manas na sa may Libertad ginakwa. So, yun pa kamayos ang atong city director nga amo sila gyapon ang atong sitwasyon dira sa Libertad para ma-observe gyapon na generic ang social distance sa silang mga inadlaw sa gabi. Okay, meaning sir, got pagidapon sir, ang security dira ang pag-check kung sino kasulod, kung allowed sila makasulod sir, no muna sa po. Muna sa baliti, continuous ang atong pag-screen sa mga sulod sang area sang Libertad para sa tanan-tanan nga nagasinunod dira, kung may aragin man sila sang virus ang inadala, kabay pa wala lang, may thermal scanning dira sa duwa ka ACQ. Okay. Para nga kung may taas ang imong temperatura, hindi ka na magsulod anay sa sulod sa area sa Libertad. Kaya kabalo ka action direct, diri sa Takuling damo na diri sa cases nga kung may positive sa COVID-19. Kagi isa man gani ka frontliner nga nag-positive man diri sa area sang barangay Takuling, nagabaligya man mula sa essential kag advice ang aton nga city i-quarantine na sila sa 14 kadlaw kag mas takano sila sa ilang negosyo. Okay, dra na to no? Okay rin sa actually ari sa di sa may cooking building sa tubang sa City Heights. Okay, grasa na ang iyang produkto ara dira kag siyempre ang iyang mga customers nga kadto na da ang banwagan isang Murcia kag ang syudad sang Talisay kag Silay nagkadto diri kay part man na sang protocol kag ila balang contact tracing. Okay, ginarkat to gid sa Talisay Silay and okay, ang initially do may ka-contact sila. Okay, sa ilang pag-intindi, may ara nga mga gumaligya dito sa mga Sibuyas, Bombay, Cagahos, nga basi posible bala nga nagkadto dira. So far, daw wala man action direct. Okay, wala man. Sir, speaking of ang gina-quarantine, sir, dictor na sila ng lugar sa may subdivision, ano po na siya ng security measures, sir, para mamakontrol tong area? Bali, so far, no, ang balay na dasang kwan sa aton nga gina-quarantine subong,
turdo na namon na dira o pudang barangay there mo para makunti ng whole area na siya. Ginasanitize na sa siguro every 3 days ginasanitize na sa barangay. Kag ang barangay mismo no may 24/7 na dahil lang ang butang mga barangay tanod para ang pamilya nga gina-quarantine kag subong man ang ilang mga buhay bilang trabaho dira sa ilang tindahan, hindi makagwa. Okay. Ito kung ano nang secured man sila sa sulod, no? So, amo na ang sa may libertad dira, maintain Japon ang security measure, the same diri sir, ano? In terms of violators, sir, musta, sir? So far, no, subong nadlaw, zero kita sa violators ng face mask, Scorpio, kaya siguro mga pila ka sinimana, rakita na dalab na sa top number 4 ang police station 6 in terms of apprehension sa face mask sa ining Scorpio, pag-ibad pa nga sa isang sikitog border nga ginubra sa atong syudad. Okay, so far, at least zero. So, sir, but ringon, ano ni ang patimaan, sir? Ati, diri sa area sang Takuling, kabalo ka ang atong barangay kapitan si Kapitan ni Diglays, ang iyang mga tanod kag iban yung mga frontliner, grabe man yung ilang kampanya sa syudad, kag subong man ang 5 ka mga numbered barangay, amo man ang ilang kampanya para bulig man sa syudad, kaya kinanglan man natin matapos na niya aton nga pagantos, kaya gusto sa tanan nga magbalik na sa normal. So kung hindi kita mag-isa, kadayon kita mga musini. Wala ko na si Dawson, sir, no? So, diri sa palibot, sir, wala problema. May mga augmentation ka mo, di ba, sir, ng mga police, sir? Deploy mo na sa dalan. Ano ng training na, sir? Bali nga ito ng mga training na sila, agahan na sila, kay mga OJT na sila mo. So, yung mga team leader na sila, mga organic sa police station number 6, kaga more on observation na sila sa kung anong ilang ginapangubra sa mga organic. Kaya mga ni-fight ni sila kay although nga training na sila sa training center pero medyo kinanglan sa mag-serve kung ano ba lang ginapangubra sa mga tigulang na yung mga. Okay, balikan ta si Action John Diaz. Ang gin-interview ni Action John Diaz, amo si Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Police Station number 6, no? Parte ini sa mga gin-augment nila siyang mga FTP, no? Kung under field training program, 5 months, Action John. Yes, Action Direct, no? Anyway, tiyan mo na ang sitwasyon dari Mali Police Captain Elmer Bonilla. May mga ginpang deploy na din sila sa salan, no? Ang mga police, nga mo ning nagabulig, Action Direct, nga maintain nila mismo ang peace and order. Kaya dari dan libertad sa kusako, ginadariya, mag-adlaw, niyo, aporting traffic dari. Kaya mo, nagalabay nga mga salakyan. Pero hindi maging problematic in terms sa pagpasulod nila sa merkado, kaya may naka-standby man nga mga police, Action Direct. Durangan, pag isang trainee, ako ginabulig sa trainee man, no? Kita na itong being police visibility, munang importante aksyon Eric, no? Anyway, karon nga adlaw, tamo to ng balance sa Eric, inimik yung tanan sa kaso nga paggabuno, no? Timo nila diri nga subject suspect, nadakpa na gid man aksyon Eric, and preso diri sa custodial facility ng police station number 6. So tanan nato nga makaksyon nga wala mo kamadi. Irap up ng guro ni Police Captain Elmer Bonilla. Ano ang senaryo kag paano nadakpa ng suspect, sino nagka-adakop aksyon Eric, kag anong motibo sino? So there is something sir, about the shooting incident. Paano sir nag-start ang iningang kaso, sir? Of course, ano ang subong sitwasyon, sir? Balito yung initial natin sa studying incident na tabukan din sa Haga, kung sa dingin na natin nga biktima mo ni si Wilbert, no? Na residente sang Silay, kag si Raul na residente sang Ibi Magaluna. So, prior sa naging incident. Sir, agad i-clarify ko lang, si Raul Hanagat, gali yung ngalan. Raul Hanagat. Raul Hanagat, amo siya ang biktima nga taga Silay City, tagang suspect, amo siya si Wilbert Luxin, residente naman sa isang Ibi Magaluna. Kay prior sa naging incident reaction Eric, nagkatulid sa police station number 6 ang atong suspect kay nagka-blatter kay Santong gabi na may diskurso ni sila sa atong biktima na daw ginabuli siya kung something like that.
Kaga gina-text niya siyang pahog wala sang halin sang aga kuno. Yung gabi, kagagina naman sang aga. So, ito gin himo niya, mag-latter day para ma-record ng event, gagin kong himo sa iya. So, after some latter, nag-break niya siya dito sa ila sa may DPL nila kahit pumabiyahe niya siya. Galing kay daw na kung puntahan na ini sila sang victim, no? Pag amo ni siya ang nag-ignite sa siya din, gintublo mo siya kung isang biktima kasi siguro tungkol kinatima na sila, yung kabutan niya nito yung balisong kag amo na yung kamangkot siya nga yung buhat ang pagpatay sa upod mo lang mana. So, hamba niya daw, nakiridawi siya bala, kaga daw nadula man siya sa iyang panimuot, kaga amo to yung review ang CCTV, nakita nga ina-atake niya ginagawa niya biktima sa napatay biras galan. Okay, sige po. No? Mga pinaka-better, sir? So, kung isip po natin, siguro, ba't na ako nakalabot puno ka mga pilas ko ang nagong sa atong mga biktima kay subong pa itong gabi, no? Mga nagsayos na natin na pirmahan kagina ang autopsy request para autopsy sang doktor natin Rasoko para mabalaan kung pila ito pila kaigo sa bulo ang naigo sa lawas ng ating biktima. Ang igo ito, apipingig, no? Ang dalong gito. Ang pinakabatal ko na, so, sa tingin na ba? Kaya hindi mo makuha ni kay daw, although ini siyang balisong siguro ng mga 5 to 6 inches ni siya, pero ang dili sa dughan niya daw, kag sa tiyan daw nakita natin ito kag ginapaglisong sang atong investigador na may pinaay nga nagwabla. So, most probably, kung tanawon mo lang ang gulo daw, bisan din lang itong yung may hanot mula sa part sang dughan kag sa tiyan sang biktima actually. May pasuni ito, John, may pasuni ito, may 45 ito napatay, may haragin mo sa armas? Oo, sir, kaina may information ang batong suspect. Ini ko nung napatay, may ari rin sa kuno armas, initial ginabal ni Loxi, ni kalibre 45 kuno to, di sir? Amo man ang hambal dito kagina sa crime scene, namutugan niya ang salakyan niya gina, pagkatapos ang insidente nga to, nagulig to actually ang mga personnel ni Lieutenant Tapang, no? Sila tong apprehending officer at that time kay nila-deploy na din ang pulisan sa terminal. Okay. So, pagkatabo sa to, nagambal drama pumuluyo nga may armas na siya. So, ginukay to ang salakyan, kag negative man to, takabalo kay istorya naman ang may armas mo. So, ang ato lang sige, nga na-recover natin kaya ang balisong naging gamit ko sa pag-ulong sa ato ng biktima, kag ang ato ng mga kapulisan nga nakita nila, no, may personal knowledge sila nga yung suspitado ang mga siya ang patay sa biktima. So, ito sa ang aligasyon sa suspect nga daw sa kuno pahog nga ginatayaan sa armas mo nabi sang victim, sir. Oo, amo to gani ang balta kahagina no nga gipakita nimo tong mga text messages ang temprano pang ginapahog sa kuno sang victim. So wala lang takabalo kung ano gid bala ang rason kung may third party o kung ano man o kung related sila trabaho. Okay. Pero ito no, kay national may igo ni. Okay, why man lagi yung suspect, no? Hindi ka lang yung kamutyan Kita natin na kagina may igo man to siguro kay ginasagang niya mo. Kay kakapito sa may daw barandilya balagra nga gabarikit sa ilang mga salakyan. Okay. Hakyaw siya, ginakuber naman to. Galing lang kay medyo natumba na siya kag siguro kung may pinas na siya hindi na masustain ang yung persa sa luya na siya. Okay. Actually, ang suspecto, why mo yan nalagyo, no? Okay na sila, about the suspect, ano nagkatempo sa dibatani sa Malagyo? Sino pugong siya, sir? Baliti, ginambalan na sa mismo sang tag-iyadra nga atubangon nila lang kay basi kung Malagyo pa siya, kaga automatic yung pulis, harada mong tinatakabalo kung Malagyo po sa basi patiruhan sa pulis. Ang pamilya? Okay, kung gana siya.
Hanggang sa mismo sang tagiya doon sa DPM. Okay. Ang pamilya dyan, porsigido mag-file kaso dyan. Ligo, ambal kay Captain Manila, kung ang pamilya, porsigido mag-file kaso sa suspect? So, ang family sa victim, decidido sila sir na mag-file kaso. What ba? Ari din actually ng mga pasado na city kaya na nagalindi ang pamilya, ang asawa, no, ang utod. Pipigin process na po nila ang mga dokumento para ma-filing kaso kag yung kuana to sa kagina affidavit ang asawa. So hula punta ng autopsy report kag actually ang affidavit to sa pending officer tapos naman po. So first hour siguro sa Lunes ma-file natin ang kaso. Decided yung kaling pamilya kaya mo wala na regluan ay matabo sa mamula kung tawag. Depende na sa inaya sa course ng inaya nga kaso. Through lower party sa police, i-file nato na yung kaso. Kung magregluhan na sila, katapusan nila na ang ato ng driyata, obrahon nato na yung atong trabaho bilang police para masolve natin ang kaso. So, anong case ganin na sir? Murder? Oo, yung murder nito, depende naman yan sa appreciation ng isang fiskalia kung anong pag-appreciate niya. Either i-absolve the murder o i-lower niya into 1 degree. So, ano na siya action okay, depende. You know. So, ang kutsilyo kay sinoto, sir, man? Iya po, ginako niya man niya iya. So, parts ang exhibit niya. Di niya gitago ng kutsilyo sa truck yan naman? Sa iya lawa siguro na iya na bitang iya na baliso. Bigit-bigit na nagagawa, no? And at least this one is case nga solved na already sa makabing na natin. Considered solved na niya kahit profiling na niya sa Lunes. Okay, no? And sir, dito sa palibot sa station number 6, ano na lang abiso mo, sir? Reminder sa mga kumulit finally, sir. Balitihan mo nino, quarantine pa subong, kung hindi mainit-init ang ulo mo, think twice kita na yan, kasi ka mag-ubra sa mga bagay nga hindi bala mayo, kahit hindi nga ni mo ni ma-replay ang nabagay nga na ubra ni mo. So, paris ni subong, pwede man lang ninabunan niya, kasi istorya namon sa kinan, ilog, so man sa gani. So, ato bangon na lang na ang kaso. Okay. So, thank you again ng gabi. Ayo sa may gabi action dyan, kung subong man sa kay Ligot Action Eric, kag sa tagpalamat isang action light patrol. Okay, actually, Director Police Captain Elmer Bonilla, ang station commander sa police station number 6 karong gabi na nabat din siya sa pilala ka mga minutos, no? Check natin rin ang sitwasyon rin sa may. So, thank you kita. Matama ko din na yun. Pagwa ko din na sa ilalong ga action rin. Nagapamati rin si Sir Hendrani. Sino? Mailang nga pagpamati na, sir. Amigo Hendra, narito daan action rin ko. Okay. Kamulator sa... Ano? Ngayon gabi na kaya sa Nirek. Aman ko kaya sa Nirek. Wag kita da? Nagitiraw? Gani, man, doon yung tansa. Ito pa rin, ako na wato, no? Oo, gagawin mo sa sila ka kadlaw. So, yun, sir, thank you again, sir. Nagkapamati si Sir Hendran sa may... sang action like no sang Facebook live nato Andre sa may action radyo Bacolod dari sa may desk tikisa ko lang mo pa blatter di malo niya mati kada na ho kay blatter pag mo na yung sila brother no ano sa mga gabi namin sa tugtog tempo kung gusto ang giris lang itano katahom lang taon ng direkto lagi pati maano bulala mayroon nga tempo kon magkamo sinesyo ko kulit magtayo yan lang importante hindi lang ang ginot para siging tulog na. Yan magkasumbate pero sumbate artipon sa tulog sigapon sa tulog pagpalaga. Tandaan mga kaksyon ng isa sa marason sa pagtugas sa mga labas. Ang mga paguyan ko ng pagrabo sa aton immune function ang maiko. Kapunuan, kagang hindi regular na papagwasa iko sa aton lawas sa may dakong nga papel sa pagwasa ng aton immune function. Galing dapat timon, sipig na mga kaksyon. Pero basta gawin kayo pasanin ko ng inyo naman immune function na pagi sa adlaw-adlaw na paggamit sa Super Fiber. Magbaka sa Super Fiber agad matinuan ang aton nga tinay available sa Life Extension Clinic diri sa Lacson area mga ka-aksyon. Rekta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Aksyon John Diaz runa sa Bacolod Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan sa masaling report live dira sa police station number 6 interview sa kay Police Captain Elmer Bonilla ang hepe.
Ang report action John Diaz, ginadulong sa inyo sa karawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadto pamasari Relaxon G. Esteban Building, ara ng opisina sa Life Extension Clinic. Dalaman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga nadala, damo mo sa balatian nga napayo, amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang butika, ilabi na sa tanan nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sang Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa ilo de kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtoi, pamasari, Dalalakson, G.A. Esteban Building, ara ng opisina sang Life Extension Clinic. Ang interview ni Action John Diaz kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 6. Ang ginaduro man sa kalawan sang DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa isang liver detox. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule ang mayara sa ginatawag nga detoxifying compounds nagatinlo sa dugo kag atay. Iniman ang mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Light Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap. Pabalik na rin sa ato sa pabalagad na ining parte sa pag-surrender ni James Venezuela, ining priso, wala nga nagpalagyo kahapon sa kagahon, dira sa police station number 20, mayo mo nga indikasyon, iti nag-surrender siya. Actually, si James Venezuela, ara sa dira sa custodial facilities ang police station number 1, dira sa na temporaryo nga detain, considering ati ang lugar sa diin siya nagpalagyo, station number 20, parang hindi siya mapainitan Kasubong adlaw nagsugod man ang investigation nga ginahimo subong sang Investigation and Detective Management Branch, IDMB sa BCPO. Naging pa investigar ini ni Police Colonel Henry Biñas sa IDMB. Kay para kay Colonel Biñas, seryoso ini nga offense mo. Kung pulis ka, ang pinaka-mortal mo nga sala sa pagka-pulis mo, kung mapalagyuhan ka priso, serious offense ina, kakong di manason ka, tantamount for dismissal from the service, tatlong matabo si momong, either mapanubuan ang ranggo mo, either masuspended ka, or basi makakas kagi sa serbisyo mo. Kasi din ni Colonel Biñas, interview tadi, siya kaklaro nga may kwangid, may negligence gid sa part sang aton desk officer kag jailer sa natabo nga pagpalagyo sang priso. Kung si Biñas pa, kung ginaobra lang sa pulis naton, ang ila obra, nadara man sila nagapakaon sila pamilya, kakon loyal sila nagtrabaho, seryoso sila sa trabaho nila, way abi nagapatumbaya, imposible mapagpalagyuhan ka priso mo. Kasi sila ni Colonel Biñas, sa mo nga kaso, hindi ni kailangan ng ebidensya, kay siyado kaklaro nga may aragid lapses sa part sa mga police on duty dira sa police station number 2. Like other cases, ang una, may administrative case, may criminal case kid.
di na pwedeng i-tolerate kay partner sa isang trabaho eh. Oo. So that will serve a warning sa tanan nga mga pulis nga trabaho sa maayo. Yes. Ang ilang trabaho. Very basic man na. Hindi na kinahanglan nato na magbasa sa libro. Gani. Ha? Tapos kay sila ba na sir na matabo sa iya? Depende sa findings later on sa hearing officer, but considering serious na ang tawag dire, ang offense, ang may jurisdiction si RD. Okay. Pero ang mag-set sa pre-charge investigation, most probably delegate na sa AMON. Oo. Pero based sa circumstancia, there is a presumption yung may negligence yun. So may probable cause. So mapasakit din ang kaso sa regional office. Oo. IDM yun na sila may investigar. I don't want to offend sa mga personnel ko eh. Pero very basic na siya ng trabaho natin eh. Hindi na excusable. It only shows nga you don't you don't care sa trabaho mo. Of course, sometimes may mga unavoidable nga mga circumstansya. Pero ang mga kaso like this, there is no need for other evidence or presentation of evidence to prove negligence on your part. Okay. Amo na ang if you don't love your job, you just resign. Isa mapailang pa ng kaso, may criminal and administrative case. So IDM yun na sila may mausisa, sir, IDM yun? Yes. Ang investigation section natin din eh. Pero again, ang may jurisdiction gid sana ang may power to demote or suspend, which is I think the appropriate penalty for the offense. To demote and dismiss ang regional director. Okay. So dito na kusayon, dito na hearing ng kaso. Kami maghihingo lang kami sa evaluation. Okay. Investigation. Investigation, Colonel. Evaluation, investigation kamo mahimo. Muna pre-charge evaluation or pre-charge investigation. Okay. Muna ang proseso. So definitely may go sir si Gabana ang jailer kag ang desk officer. Well, not all the time tawag diri nga liable ang official. Except under the doctrine of command responsibility, tanaw naton. Tanaw naton kung ano ang ginhimo niya. Not all the time ang chief of police naton para sa station or sa opisina, di man pwede 24 hours siya. But of course, kanya na, duty niya na, muna siya. Pero may arak din nga nga mga persona nga bisan anon mo sa manso, bisan anon mo sa laygay, pagwaon lang sa tiyak nga talinga. Dira na maghihibi-hibi, dira na magkuhan kung may mahitabo na. May tawag dire, may rimalaso na. Yes. So, amo na, ulihi ang paghinulsol. Correct. Amo na ang siling ko, ang trabaho natin nga police, amo na ang bread and butter natin. Correct. Siya, kuha niya, gaduti kita, mahalin kita sa duty kita kay magdulong kita sa mga anak natin or magpanyaga kita magkanto sa balay natin. Hindi amo na. Okay. Remember ang pamilya natin na buhi tungod sa trabaho, tungod sa pagkapulis natin. So, amo na ang ginagawa natin. Amo gusto ko ipatig kita, amo na i-inculcate sa pinsa sa isa kag isa. Ang values ang trabaho. Damo gusto mong pulis. Kung you don't like to do your job, you want to be a person, go out. At kay damo gusto magpulis mo. Correct. Hindi ta kinahanglan diri sang mapisa, sang maalam, matamad. Wala karpan ang kuan naton diri is ang kinahanglan sa PNP ang kabalo magsunod ka magtrabaho. Una sa Aksyon Balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Clarix ang ambal ni Colonel Binyas. Hindi sa gusto sang pulis nga maalam, pero tamaran. Pero nang pulis balay nga kabalo magtrabaho, kagabalo sang obraya. Mo nang pinakasimpleng luyag ni Binyas. Sisiling niya, action Eric, why man ni sila why man kumangkulang ni sila permis ang remind? Design man ang ilang mga hepe. Why man na nagkulang sang halaka pa remind sa ila, pa-inchindi. Pero dyan kung kisa may mga pulis nga kung nambalan mo, hindi kay tanan ha, ginapalusot lang sa pinakadlunggan. Itatlo ang dangatan sinitanan. Either i-demote ka, either i-suspended ka, or o di malason, basi makakas ka sa serbisyo. So again, mangin serbi ning eye-opener. Lesson learned. Kaya hindi rin isa ka bes na tabo ni sa Bacolod. Ang first kakaso atong magpalagyo sa 4 ka priso sa station number 3. Ikadua, nagbalos ang station number, ang unang incident tapos station 3 mo. So nga adlaw bumalo sa station 9. Naplagyuhan mo to priso si Police Lieutenant Janito Prastarana. Di karon ari naman. Station 2 naman napalagyuhan naman priso. Di sinopayhan nga police station ang mapalagyuhan priso. Dati sigihan nyo da. Kay mortal sin gina sa trabaho sa isa ka pulis nga mapalagyuhan ka priso. Kasimple lang sa obra mo sa trabaho mo, bantay ng priso, palagyuhan ka pa, bonano na. Naga-rinagitnit, huni na dang kabilas ang halaka rocket, halaka bingat na sa priso. Huwag gikabatsak ang disofficer kag anga jailer. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Tisigurado ko katol gini sa ulo sang mga pulis nga on duty kag maimbestigahan sang IDMU. Kasi ni Colonel Binyas niya amo nga kaso, shadow ini ka serious nga offense kag laban ini nga kaso ang investigation sang IDMU sa BCPO makadto gid ni direkta sa opisina ni General Rene Pamuspusan. In other words, si Pamuspusan kung matapos-tapos ang free charge investigation sang IDMB ang masentensya no less than ang regional director. Ikaw masuspended ka, sakit pagid na. Madimot ka, sakit pagid na eh. Suspended ka, kuwan pa dano, nagahilapit pa nga daan ng Disyembre. Ikaw Disyembre, damo kayuhan, sa polis. Ikaw may kaso ka, missing ko, sigurado, why kagid batunon sa bulan sang Disyembre. Again, mangin-serbi ining eleksyon sa tanan-tanan nga PNP members, especially kung natuon ka bilang desk officer kag jailer. Isulod mo sa pabinsaron mo nga minano mo kasako, always check sang priso ngara na detain sa inyo custodial facilities. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Mabalik ang inyong patatutunan pagkatapos lang sa ato sa importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pulo pinuot kita ako sa oras. Balikan na si Aksyon dyan diya sa balik nga report sa ato sining Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon dyan diya sa balik nga report. Dyan, Piskamak. Tanan sa mga persona ang ginpasakaan sang kaso may kangtanan sa pagbayular ang quarantine protocols dari man mismo sa sulat sang Bacolod. Hindi makaso ang git-file na paagi sa inquest proceeding dari sa Bacolod City Prosecutor's Office. Ang hindi makaso sa nagmekangtanan sa pagbayular sa revised penal code o resistance ag disobedience to person in authority kag agents and sa mga persona aksyon erika. Ang executive order pagiging paglapas dari sa executive order number 35 naging issue ni Bacolod City Mayor Evelio Binguradia. May alakot man dikto nung aginfile nga kaso aksyon erika kang tanan man ini sa gihapon sa protocol sa kinanasundon malikawan ang paglaptas ng COVID-19 nga mga balatian. Wala trilabot sa mga ginpasaka nga kaso. Wala pagsuksok abis ng face mask. Ang another curfew, of course, lakip na dra aksyon ereka. Ang wala nag-practice ng social distancing, ang nag-disobey ang mga person authority during the general community quarantine. Okay. Enhanced community quarantine, modified general community quarantine, padra na lakip, no? Ang mga kapulisan, ang naglapas sa health protocols, ang mga nadakpan sa kapulisan nga naglapas sa health protocols, bong doon nagadangat na 2,000 ang estimated numbers ng aton mga kapulisan. Wala trilabot, sobra 3,300 ka mga persona nga nadakpan sa BCPO, wala nagasuksok sa face mask, wala nagka-practice ng social distancing, dari susunod sa Bacolod, Mugod, Mayo, 20, 2020 aksyon na Eric, no? Ito mo na, ongoing ka man sa Gyapon, ang mga wala nagasuksok sa face mask, na nagka-practice sa social distancing, padayon pa sa Gyapon, ang pagbantay, kagapagpanakop sa ato naman ng mga kapulisan, no? Damang Gyapon sa Lawayo, no? Amogid, Gyapon, congratulations, may bago lang happy ang Sagay City PNP aksyon na Eric. Si Albert C. Si Police Major Albert C. Nasubong. Si Police Major Antonio Benitez. Nassign na sa may headquarters Iloilo. Okay. Police Regional Office 6 Action Eric. For promotion na. For promotion, I think dapat last time may light colonel na siya. Balo kami mga kilanlan, kung mag-light colonel ka, may mga key position ka tuyatan sa region. Ani man. Good news na para sa kay Benitez man eh. Dito na sa PRO 6 headquarters sa Iloilo. Kung nagbulos naman dali kay Police Major Albert C. Mo ining si ang iya deputy mandara bala sa may administrative office action Eric. Si Police Captain Irene Simbingko. Okay. Siya mapungko bilang administrative chief ng Negros Occidental Police Provincial Office o Conocpo. Of course, tayo na itong pagpungko bala ni Police Major Roberto Enjape bala. At isa na gito sa Calatrava action Eric. Ang bagong chief of police. Busla niya diri si Police Captain Eugene Tolentino, di ba kudugay si Sir Tolentino gid. Si Sir Tolentino na designar sa buong ko na assign sa may first provincial mobile force company sa Banwa naman ng Don Salvador Benedicto. Nadumduman naton nga ang nag-swap na ng liga di mamaylan kag nakalotay. Si Police Lieutenant Jodel Guadalupe at ang sponsor na nakalota si Police Major Romeo Vargas ang ara subong sa may Himamaylan City action Eric, no? Yes. Inaglito na tayo na bisita ni Police Brigadier General Rene Pabuspuse
Kapusan sa may Bacolod City Police Office. Kaya doon nagdiretso sa nagbisita sa kalugar dito sa Manoson Don Salvador Benedicto. Kaya doon may plano so kay transfer ko no ang Regional Training Center nin sa Basak dito na ibutang sa may Banwasang Don Salvador. Basak Oriental? Basak, di ba sa may campus, di ba sa may Mansilingan? Sa kuan sa training center sa Mansilingan. Do plano sa Bakyas. Bakyas. Bakyas Mansilingan. Bakyas rather. I-transfer sa Don Salvador? May plano sila dito i-transfer sa Don Salvador Benedicto ang training center. Okay. Mas lapad-lapad siguro kag mas parte itong ilang workout yung dikto. Tila, banto kay bukid to mo. Bukid to nga daan. Training to na sadyahan. Ay, gito na. Sadyagin na to sa Don Salvador kay damo na to sila ligid-ligiran. Bukid-bukid to nga daan. I heard si Major Sumal rin na sa Bacolod. Sa subong actually kagagay ng babato lagi ng Intelligence Division and Management Service. Siya ang kuan Investigation Detective Management Chief. Investigation Detective and Management Service. Okay. IDMS. Sana ang nag-investigate subong sa kaso sa Station 2 Action. IDMB. IDMB? Investigation and Detective Management Branch. Branch. IDMB. IDMB, yes. Abang action sa subong ang in charge dira. Siya ang chief? Ang chief. Si Police Lieutenant Colonel ang dati sa CDO. Di na siya, ba naman nakukita siya? Police Lieutenant Colonel Artillero. Ambal ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico kay budlayan si Sir Artillero nga dublion kung current ang IDMDB kag ang BCMFC. Okay. So, PCMFC na siya? Matutok na lang sa Bacolod City Mobile Force Company Action Area. Good. Kay para bali na kabudlay magsigi concurrent ang iban. Ang pinaka-vacant na nagit subong nga wala pagit pwesto nga ginapangitaan gid ang Deputy City Director for Operations. Kaling kay ang gagwa sila Direction Eric ang nagahando sa gyapon si Police Colonel Henry Binyas in terms of operations. Kay kung admin man lang yan si Police Lieutenant Colonel Levi Panggig gyapon Si kuan pwede na ganun mabutang na ganito si Police Lieutenant Colonel Listriada? Pwede man, kay iti sa Operations Division man sa Action Direct. Siyang Operation Chief mo? Balo ka galing kay ang information, labas sa operations ka. Amo na Action Direct ang hardcore git ko na Correct. Kasi Liada, mas mauti kung nara mo ibutang sa Operation Chief, as Operation Chief sa ibutang mo sa Deputy City Director for Operation. Okay, kung operation ka, field work, intelligence, kagdo, ambaldo, may operation do, supay, langgit ang nagapanging kasog na magbaton sina Action Direct. Sa ano? Ang Deputy City Director for Operations. Okay. Kay Kabalokan, sa operations daan ang CDU, Illegal Drugs, Intelligence Division. Pag labot siya natin ang obra ni Liada nga Operation Chief, so sa kabudlay manabi mo. So sa mauti. Iyawan sa subong sa COVID-19, da siya mauti. Sa ginaksyon ng subong sa COVID-19, yung task force na bala. Gani. Magaling ka mga pulis natin sa Bacolod dito, mga maalaman basi pa lang kung magbalik na si Police Lieutenant, Florenti, si na to, Romeo bla. Si Police Lieutenant Colonel Juan Leonardo Borromeo. Gani, doon sa resort, sa pinakalas nga DCDO Okay, ara sa sa Cebu bla mo. Schooling, sa Basinas Landed, na to sa Blau. For promotion man itong iya For Colonel. Full-fledged Colonel. For full-fledged Colonel. Ay, naman gabi, nag-monitor sa Facebook Live. Sino? Si Police Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero, ang spokesperson sa PRO6. Colonel Guerrero, sir, mayong gabi ta si mo. For promotable, sana yung nag-spokesperson, actionary. Gani. Nagbata, si Police Lieutenant Colonel Joy Malong Colonel Guerrero, sir, may gabi dirati, way kita da. Mabisita, din ako na magbalik na. Sige. Gusto naman ang pinag-masabag 30 sa patrol sa ito pagpangalagan, mga kagsyon tandaan sa mga panahon. At rin kang lawas na dapat natin tibigan sa tanan ng mga tarion. Ganit kung kamo mga kagsyon, ilalungan ninyong kalawasan, dapat manaton nga gamiton kayo kung mangita sa pamaagi. Kung maproteksyonan ng aton ikayang lawas mga kagsyon. Magtumara sa matagad ng tanan, ng Zantron Plus Gold mga kagsyon. Bagod din himugikan sa naglain-laing mga extract sa din epektibo kag mas garantisado na makabuligid sa aton ikayang lawas na binas sa mga bukol-bukol sa tagsa ka mga kalawasan. Magtumara sa Zantron Plus Gold mga kagsyon, ini mismo mahimo bakal sa mga klinika malapit sinatagsa naman ka mga lugar. Kag of course, kung
muna ba naman mag-inom o kung magtumar sa food supplement, magtumar man ang liquid food supplement nga CL-Pito-Pito. Ang CL-Pito-Pito makakson, pinamaninig ka mo herbal extract, gariga mga buligid, kung mapabako ng ato naman nga resistensya kung immune system makakson. Pero tandaan, gawa naman ang bakal sa peking nga CL-Pito-Pito, especially naman ang baligya, nasunod sa dapat nga botilya. Magbakal sa CL-Pito-Pito nga nasunod sa tambok ka plastic bottle, color green na taklo makakson, na kung makuha natin original nga benepisyo, original man nga epekto madulot sa ito naman nga iking lawas. Dahil tandaan, laking CL-Pito-Pito, laking panalo. Rekta sa patron. Naglibot sa Bacoredaction John Diaz. Sunas ba ito na sa aksyon na sa Bacoredaction Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Salamat kid Action dyan sa imo sa report live gikan sa Patrol 2 sa pusa ng Crosswind Patrol. So muna nga mga pagbago-bago ko sa pagbalasa pala sa aton sini nga mga kapolisan tungod nga damo nga mga pulis naton ang promotable man mo. Kag ang iban ti nagahingamo man nga makakuha sang mga key position part sa ila sini nga promotion sa mataas-taas nga level sang aton kapulisan, no? Diri sa BCPO, sa NOPO, sa region. Amo nang iban nagapaninguha gid nga bisan paano makagwa sa Bacolod, ang iban gusto magsulod sa Bacolod na makauyat sa mga key position kay isa ina sa mga requirements nila para sa ila sini nga promosyon. Si Police Major Gary Alan Rizoma gali, I heard sa report ni Action Jan, siya gali ang chief na karon sang Investigation and Detective Management Branch IDMB sang Bacolod City Police Office. So dimudo under ni sa iya investigation ining natabo nga pagpalagyo sang priso nga ti nagsurrender kay ina sang ugto, pero ti amo na siling ko sakit ini nga lahog sang pagkapalaran sa mga pulis nga posible maimbestigahan sa pagpalagyo dira sang priso sa station number 2. Amo na siling ko pala lesson learned ini tanan sa aton kapulisan, ha. Amo na siling ko lang nga ti kung si Colonel Binyas pa ya dapat kung nag-obra ka, ang imo obra palanggaon mo gid. Dapat mangin loyal ka sa imo sini nga obra. Palanggaon mong obra mo in the sense nga mo na nagabuhi sa pamilya mo. Kung si Colonel Binyas pang pahambalon, damo sang gusto ya magpulis. Gusto sang damo ang interesado nga maging pulis. Kung daw hindi mo love ang imo trabaho, hindi mo palangga ang imo trabaho, much better sila ni Colonel Binyas na mag-resign ka na lang. Sang sa makaatubang ka pa sang kaso, makaatubang ka pa sang administrative kag criminal, maka-reflect man na sa imo nga pagkatawo mo. Tamo na sining ni Colonel Binyas, kasimple sang trabaho. Kung inaobra na nilang obra, imposible nga mapalagiwan sila priso. Amo na hamba ni Colonel Binyas, nati ka klaro nga may negligence. Ang negligence natuon sa serious offense. Kang ilan na to ba nga serious offense, 3 ang kapalaran nila sinadra kung mapamatud-an gid man sa investigation sa BCPO nga nakasala gid man sila. Ang mga police concern nga nag-duty sa station number 2 at that time nga nagpalagyo kahapon sa kagahon ang police ang priso. 3 ang maabtan nyo. Number 1, ma-demote ka. Number 2, masuspended ka. Worst, ang number 3, kay base makakas ka sa serbisyo nga mising ko wala kagikwaon sa gobyerno. Amo na nga kung gaobra ka mo,
ang obra nga pinulis, hindi gid man niya makapoy mo, matrabaho. Ti sa isa guro ka, sa kinatawag nga obra guro, ang tanan guro nga obra, makapoy man. No? Nangamon di sa radyo, di wakal ni pro kapoy man mo. Isa kinatabuan ka pa di bayuo, kag iwit-iwit sa wakal, no? Kasi why kami mo kay bread and butter man mo. I mean, diri ka kakuha sa sweldo nga ginabuhi mo sa pamilya mo. So di mo do palanggaon mo ang imo trabaho. Yung classic example sa akon bla part, no? Kung hindi ko palanggan trabaho ko, why ko di magtiner sa Action Radio 25 years. Amo na ng classic example. Tinag-tiner ko di sa Action Radio for almost 25 years. Kaya nga palangga ko yung trabaho ko. Sa Rubo-Rubo kag sa Pulawan, ay bato man ta. Si Action JM Bikin, way panikagi ya Rubo-Rubo. Nga coverage, coverage 24 hours, 48 hours, 72 hours. Way panikagi si Action JM Bikin. Magyan yun ni Pilakadlaw. Nag-duty sa iya dira nga kwan, sa iya dira nga lamisa. Way tulog-tulog. Oo, way tulog-tulog. Eleksyon, chimpo eleksyon. Huwag kami tulog-tulog di. Kabalo magamos na. Bulos-bulos lang. Tamo na siling ko, sa atong kapulisan, again, ang obra sa kapulisan naton, sado lang gid kataway mo. Kung isa tiga problema na sila kung kaisa, kung may mga daw hindi mayo nga sitwasyon sa ilang puluyan, kung sa bagay, kung may problema ka sa balay mo, hindi na padala sa trabaho mo. Di ba? I mean, kung may problema ka sa pamilya mo, halin sa balay mo, pag-abot mo sa trabaho, kakasong mo yung problema mo sa pamilya mo. Focus ka sa trabaho mo, bilang isa ka pulis. Hindi mo yung pagdaloon ng problema mo sa balay mo, sa trabaho mo. Kaya sigurado, mapiktuhan gina, sa luyag mo kasi hindi. Sa muna sa aton kapulisan, gindoblihan ng sweldo nyo, in return, ayuha, gwapuha ang performance nyo. Ito ginasilduhan ka mo sa tao mo. Pasalamat ka mo kay ang presidente si Duterte. Di pagpungko ni Duterte, ano natabo sa inyo? Gindobli sweldo nyo. Pero ang iba yung gindobli ng sweldo nila, gareklamo pa. Nga sa una, hindi pa dobli ang sweldo, nagareklamo. Karon kaya nagdobli ang sweldo, nagareklamo. Kaya nga isipa ba ng sweldo nila, dobli na? Di kung sweldo mo dobli, hindi mo na guro hindi kagid man guro I mean, hindi magutuman pamilya mo. I mean, hindi guro magkulang ang imong gasto kung mayo ka lang magbulo budget, di ba? Kaligati may ara kung sa bagay iya man na iya diskarte, iya man na iya gusto. May ara iban niya ka pulis nga labi na ginin mga P1 yo. P1 pa lang bro ang ila pislip action elober. Ang loan gasolubra mo. Igo magabot sweldo nila wala sa sweldo kay nga hala ka loan diri, loan dito. Bakal salakyan, bakal auto, bakal kunano pa. Mga P1 grabe mo. Aligati ilaban na yan mo, wala tayo labot na sila. Pero I mean, kung gusto na paminsaron mo, kung soltiro ka, mas manami pag hindi. Kaya baka savings ka mo. Kung soltiro ka, sino mo lang gastuhan mo naman? Nanay mo, tatay mo, or abidang, imamamangho, digiskwila mo lang gastuhan mo. Pero may savings ka gidya. O isa ito yung mga piwang na nagapamati, Pag savings ka mo to'y, di mo nalala ka gasto. Kailangan may savings ka mo, may alak ka mo nga pinatago sa bangko. Kaya ang balo ka, isa ka tunawas, kasi di tapapaktan mo, masi mabaldabid tabla, at least may gastuhon ka, may kuton ka. Sa bagay, ito inyo man na yung maggasto. Pero nga ako niya, simple na yung kwan. Ako niya friendly, friendly advice na nangakon. No? Friendly advice na ngakon niya. Kung saan ka problema, iba ni ko siya nga why bilin sweldo katitiprano pa ginaprinda na ang ATM
O, ginalunan na. O, diba labot, ibang tagabulubisyo man. Di ba? Di pero kung PO1 ka, sultiro ka, sweldo mo, 30 sobra. Sus, lapit 40. Mga sabihin lang tawag pa sa pulis eh. Alam mo na gani, nga kung kamo nag-obra, sa atong kapulisan, kung kamo nag-obra, obrahan yung obra nyo. I mean, palanggaan yung obra nyo. Kung daw hindi ka naging man mag-obra, ate, kung si Colonel Binyas, pati resign ka na lang eh. Kung hindi ka na mag-obra, kay damo interesado mag-pulis. Kag damo gusto mag-pulis. Kung daw, tanaw mo nga daw, hindi ka naging man worth sa trabaho mo. Para hindi ka makasuhan administratibo ka kriminal, di ba resign? Hindi dapat pa na mabulo sa imo. Mas lambal ni Colonel Binyas, simple lang ha. Ang pitek ka simple lang. Hindi ko ya gusto sang pulis nga maalam. Hindi ko sang pulis nga maalam nga tamaran. Ano mo na nga pulis nga maalam kung tamaran? Maya pa ng pulis nga hindi masyado kaalam. Pero nag-obra sa trabaho yung tsakto. May punto mas Colonel Binyas. Hindi mo ni may istoryahan si Colonel Binyas kay way labot abogado, nagdugay man sa serbisyo kag nagdugay man sa investigasyon as investigator. Kaya mo na kasimple sang ayo ni Colonel Binyas. Ang obra nyo nga maayo, hindi nyo na paglakti pa sang tinunto. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mayang gabi dira sa kay Toto Rod Panagiton. Naga-monitor sa atong Toto Rod Panagiton. Sa kay Spare Delta ni Chipo. Chipo, great lang kami tito sa aton himata. Adrian Mino, happy birthday. Okay. Sa kay classmate ko, guwapa Veronica Trosyo. Muning classmate ko nga way galubad, way kapudis mo. Guwapa gyapon no. Si classmate Veronica Trosyo. Sa kay Norman Mercurio, may gabi da. Sa kay Idol Albic Poy, may gabi gid. Happy birthday Adrian Mino. Pasa UP Scholar. Alin kay JP Magbanwa Tadina. Okay. Kapaurok-urok siya. Nung kondako kalod, wala ka na gana. Loan guni. Nung kondako kalon, wala ka na gana mag-ubra. Mayo kay gamay na ginadawat mo. Okay. May gabi dira sa amigo ko sa kay police, akon sa kay Army Captain Lance Medina. Ga-monitor bisa sa to, no? May gabi dira sa kay Captain Lance, Army Captain Lance Medina and family. Nonoy manggubat na, may gabi Mario kag Manang Linda Berdifrado, Siri kag Nonoy Darion Kids. Kay Nonoy manggubat na, may gabi Happy birthday Nanay Linda. Was 88 ang iya edad. Wow, halin kay Sir Jigs ang panamyaw, no? Tamyaw ko lang dira sa Barangay Kalubang Ilog. Si Tatay Galo Tuding kag ang asawa ya gapaurok-urok din sa Barangay Kalubang, Banwa sa Ilog. Kay Mariko Sonia Graba ang panamyaw gapaurok-urok pa. Restman Civilio, Jerry Pedras, James Bibangco, Jojo Giharo, alin kay Ana Corita Numos ang panamyaw, no? Si Watsky kay Trujillo, may gabida, sa kay PO3 Botol Presbyterian Family, sa kay Mr. and Mrs. Oka Dirachina and Family, dira sa Talisay, pare may gabi dira si mo. Diyan lang gusta may gabi sa kay Marcia Hilarso.
Sakay Patrocinio Prestosa Bolero. Sakay Arnil Alimon. Ang malabutan ko lang sakay Jose Ejerson Lapine. Sakay Nino Benz Ledesma. Juan Roberto Nanet del Yuso Sr. Sakay Manjo Arnejo. Kay Madam Grace Fosda. Sa mga board mates siya ko may gabigid Sakay Toto Renly Javier Martir dera sa Valladolid and family. Sakay Mr. and Mrs. Franco Talion and family Gapa urok-urokid. Kami ako lang nga board mates sa Ambangan family sa Hinubaan. Halin kay Madam Grace Foss. Barbarian Sokitan family, happy listening. Sakay Rowel Lanawan Siroma. Sakay Roger Awing and the family dira sa Remilinda Homes, Barangay Mansilingan ka paurok-urok ito. Jo Mario, Mariras kakang kay Parita Rami Miliana, aga paurok-urok. Si Jackson Vicente Laguna, Sir Edwin Pineda, aga paurok-urok. Mr. and Mrs. Lowedi Paula and family, tagsakay Alexis Wing Wing Torre and family. Good night, ka. Ayos! Gusto ko pa tsimpo ko. Alang-alang na. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining abanon Action Night Patrol program. Sabado night magatakop. Temporaryo. Balik kita sa Lunes, same time, same station. Uy, si Madam Marjorie Voluntate nga amon mapisan nga treasurera sa Barangay Panukoy, pa urok-urok pa. Dira sa Florenceville Subdivision. Marjorie Voluntate and family. Sa pamilya magbanwa sa Barangay Baliwagan, ginatami ron ni Spur Delta Nochepo. Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. and the family nagaparok-urok dira sa Purok Santol, Barangay Mandalaga. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining banon Action Patrol program kita magatakop. Aton sining mapatrol unit reporters in action. Nga nagapalagad ko nga bisig Action John Diaz. Back to back kay Action Nino Bugina. News Center Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry. Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup kay Security Guard na Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Axon JM Baikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talog, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Asamang Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang inyong alagad ang Korman Action Night Patrol Program Lunes Tob-Tob Sabado. That guy is your tomorrow. I belong to yesterday. Ako naman si Action Eric Pamana nagsibing adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Si Conrad Abalahon Pulinsyo, ara pauga pamati pagliyo. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.